Экии, эргим көрүкчүлеривис, бо хүнгү бистиң эфиривисте болза билдингир эртемден Борис Борбак-оолович Монгуш аалдап келген. Борис Борбак-оолович, экии. Экии. Бо хүн болза бис силерден мындыг чүүлдерни билип алыксап, силерни билир медээңерни сонуургап турар бис. Хөй ниитиге билдингир болгаш бо аныяк улуска билдингир кылдыр тайылбырлап берип көрүңерем. Бистиң бо тыва көшкүн чоннуң амыдыралында им-демдектер кайыын келген чүл? Кандыг уткалыг чүл? Амгы үеде чамдык улус болза, бо дээрге бистиң төрел аймактың ими-дир деп турар. Ындыг апарган, им-демдектерни көргүзүп турар апарган. Мээң билирим болза, шаандан тура болза, өг-бүле бүрүзү аал-коданынга малын имнеп каар. Тускай ындыг им-демдектерлиг турган, кулактарынга азы чок болза аъттарынга деңнелдиг. Ол бо им-демдектерни биске допчулай тайылбырлап берип көрүңер. Бистиң өгбелеривис ам шаандан тура черле ажыглап чораан ол демдектер дийин, ону таңма деп-даа адап турар, тыва дылда таңма деп-даа адаар, аът эмде деп-даа адаар, им деп-даа ам бичии өске апаар. Им деп-даа кулакты кезип каан ындыг демдектер. Ол колдуунда им-биле хой, мал-маганны имнээр турган. А аът эмде деп-даа ам аъттың ол ужазынга ынчалдыр хап турган ындыг демдектерни аът эмде азы таңма деп адап турган. Бистиң өгбелеривистиң ол бурунгу шагдан бээр, бо үе-дүптен бээр черле төөгүнү ап көөр болза, өөренип көөр болза, черле чораан чүве-дир бистиң өгбелеривистиң. Ынчап кээрге ол им-демдек азы аът эмде дээрге чүү чүвел дээрге, аът эмде дээрге мал-маганны азы бир хөреңгини ылгавыр, ылгап, аңгы-аңгы аймактар боттарының ол хөреңгизин азы мал-маганын ылгаар ындыг демдек. Холушпазын ам, чижээлээрге, ийи аймактың малы хоржок баарызы ам чүгле им-демдектен көргеш, бо деп ам бо чижээлээрге Монгуштарның демдээ-дир азы бо Оюннарның демдээ-дир дээштиң ынчалдыр ылгап турган ындыг демдек дийин. Ийи дугаар ажыглап турган чүүлү дээрге ол аът эмде азы таңма демдек илби-шидилиг демдек деп санап турган. Чүге дээрге ол тургустунган, чамдык эртемденнер болза ону илби-шидилиг бир ындыг демдектерни хаяларга азы бир черге ынчалдыр камгалал демдектер дээр. Чижээлээрге, дуу амгы үеде болза ам шажын демдектер дем, кас демдек азы дем сараакай, орустарның сараакай демдеги деп турар, ол крест орустап. Сараакай демдек азы дуу чартык ай демдек дем, исламда. Ындыг демдектер ышкаш, дөмей база демдектер бир. Шак ындыг камгалал. Камгалал демдектер база турган. Ону ынчаан база ажыглап турган. Ам амгы үеде чүгле бо үеге чедир чүгле мал-маганны демдеглээр кылдыр ынчалдыр бо демдектер ынчаан артып каан. Үш дугаар ажыглап турган чүүлү дээрге бо демдектерниң дөзүнге даянгаш, бистиң өгбелеривистиң ындыг Орхон-Енисей бижии дээр бижиин тургускан. Ам ол дыттым чылдагаан дытта бо даянган, чүге ол бо бижикти ынчаан кылган деп-даа, ол бо бижик мал демдектериниң, бо таңмаларның илби-шидилиг ёзузун күүседип турган. Ол чүвезинге даянып алгаштың, ынчаштың. Ону ам бо Бо бижикти чүгле холунда ындыг ыдыктыг азы бир дуу оран-биле харылзаалыг ындыг бижиктерни бижип турган болгай. Ам чүл дээрге дуу маадырның ол көжээзинге ынчалдыр дуу оранче ол чоруй барган маадырның ол маадырлыг чоруун бижип каан азы ол маадыр дугайында бижип каан чок апарган улустарның чүүлдерин бижип, оон чок болза хаяларга дуу дээр-деңгерлер-биле харылзажып бижип турганнар. Ындыг хевирлиг турган. Амгы Тывада, Тывага кээрге, бо демдектер уттундурган амгы үеде. Ийе, хөй кезии уттундурган. Ийе, хөй кезии уттундурган. Билир улустар билир боор. Ийе, ам өг-бүле демдээлерге шын эвес апаар. Тываларның бо аът демдектери колдуунда аймактар демдектери турган. Өг-бүлениң эвес. Чүл дээрге монгуштарның бир аңгы демдээ, ооржактарның бир өске демдээ, азы оюннарның, хертектерниң дээштиң ылгап турган. Ынчап кээрге, ооң соонда улаштыр бо демдектер колдуунда Тыва Арат Республикада база турган. Колдуунда бо демдектер Совет Эвилелиниң кирген соонда, бактаап кирген соонда ол уттундурган. Чүге дизе советтиг Тыва үезинде малды колдуунда колхозтарның демдээ-дир ынаар. Ийе. Колхоз демдектер. Колхоз, совхозче шупту малды кадыпкаш, деңге кадыра бээрге, тускай улустуң демдээ турбас апарган. Ийе, колхозтар демдээ турган. Анаа ында чүс саннар-ла демдеглеп турган. 103 азы 102, 104, кандыг колхозтуң чүл дээр, 102 чүл дээрге дем кандыг Победа совхозтуң ындыг мал деп тур, ол 104 деп турар санын көрүп ап болур турган, ындыг хевирлиг тур. Амгы үеде бо улустар, чон колдуунда ханам чамдык улустар бодунуң өгбелериниң аймак демдээн билир улустар база бар, билбес улустар база бар. Чамдык улустар бо колхоз демдектерин тыва аът демдектери деп санап турар улустар база бар. Дарай холужуп турар ында. Ам мээң хүлээлгем, хүлээнип алган чүүлүм болза, бис бо ажылды бо тыва аймактар демдээн ылгаар кылдыр ындыг ажыл-биле шинчилеп турар кижи мен ынчаштан. Мында ам ханам бо кезек силерге тайылбыр ажылды кылып турар мен. Чүге дизе билбезинден, ол демдектерни ажыглап билбезинден оларның кылып турар, күүседип турар ындыг байдалдарын билбезинден улустар ону ажыглавайн-даа турар. Чамдык улуска ажыглаксанчыг, ынчалза-даа билбес болуп турар. Ынчангаштың дыка эки ажылды кылып турар улус-тур силер. Ам биске чижээлээрге, кайы демдек кандыг ирги деп чүведен көргүзүп берип көрүңер. Аймак бүрүзү, чамдык аймактар чаңгыс им демдектиг эвес. Чүге дээрге тыва аймак дээрге амгы үеде база суму деп адап турар апарган. Ам суму биле аймактың ылгалы бар. Сумунуң база таңма демдектери турган. Суму деп ам чижээлээрге Монгуштар суму дээн чижектиг-дир. Дуу Барыын-Хемчик, Чөөн-Хемчикке турган. Ол сумунуң иштинде чүгле монгуштар эвес, чижээлээрге хомушкулар-даа, ховалыглар-даа турган. Хөй кезии ынчалза-даа монгуштар туруп болган-даа. Ол сумунуң демдээ кылдыр монгуштарның аймак демдээн кылып каар турган. Ынчаштың ындыг сумуларның амгы үеде болза бо тывалар билир чүвези сумулар демдек, таңма демдектерин аймак демдек кылдыр санап турар. Дээштиң бо Монгуштарның дээштиң чамдык улустар ынча дээр, бо мындыг турган дээн чижектиг, азы мындыг турган дээштиң. Будалчак база чүве бар ында, чүге дизе Монгуш сумузунда чүгле Монгуштар эвес, Хомушкулар-даа, оларның база аймак демдектерин Монгуштарга кадып, ынчап турган дээн чижектиг. Улустуң хөй чурттап турган черинден хамааржыр бе? Ол сумулар ниитизи-биле харын ам колдуунда аймакка дүгжүп турган-даа болза, ол сумунуң иштинде бичии эвээш санныг аймактар база киржип турган. Чижээлээрге, бо Оюннар сумузу турган-дыр. Оюннар сумузунда чүгле Оюннар чурттавайн турган. Ында ам ооң иштинде дем Кодугулар дээр ындыг бичии аймак дем. Азы дуу ол Саялар, Саттар-даа, Саттар, Хертектер-даа турган. Оларны ам ынчалдыр ылгаар болза, сумузу Оюн, а аймаа Кодуг дээн чижектиг. Ындыг улустарны амгы үеде база Кодуг Оюн дээр азы Сая Оюн дээр. Ынчангаш ол ындыг аттар оон кээп турар. Ындыг чамдык аттар ынчалдыр болган. Ынчангаштың ол сумузун адавышаан, оон аймаан база адап турган. Ындыг. Аңаа кээриңерге, мен чүвени ынча дескем кээр аан. Шаанда ол үеде болза кижи бодун таныштырарда баштай чурттап турар черин адаар. Ийе. Оон соонда аймаан, адазын, оон бодун адаар. Чижээлээрге, мен Бай-Тайга чурттуг Хертек Очур-оолдуң оглу Саян-дыр мен дээн болза, ындыг аан. Ынчаар чугаалаар турган. Ам ону көөр апаар, көрүңер даан, бо Хертек дээр, ам амгы бо фамилиялар кылдыр бо аймак аттары кирген, Монгуш, мен суг база Монгуш-тур мен. Силер ам Мен Хомушку мен. Хомушку, ийе, Хомушку аймактан. Мен Монгуш аймактан. А херек кырында ап кээр болза, ол сумудан улустар болуп турар аан. Тыва чүге ынчап барган дээрге, ынчан будалы берген дээрге, Тыва Арат Республика үезинде фамилия чок турган. Тыва Арат Республика үезинде. Колдуунда Тыва Арат Республика үезинде документилерге сумузун бижип турган. Чижээлээрге, ындыг аттыг кижи, Кара-оол дээн-дир. Кара-оол ындыг, чижээлээрге, Санчы оглу, адазының адын бижээш, оон ындыг сумулуг, чижээлээрге, Хомушку сумулуг-дур дээн-дир. Сумузу деп каар. Ында документилерден бижип каан. Сумузу Хомушку. Ынчангаштың кажан Тыва Советтиг Россияже каттышкан соонда, ол документилерни алгаш, улустар сумуларны шуптузун фамилия кылып каапканнар. Ол паспортизация үезинде ынчаар кире берген. Ийе. Чижээлээрге, бо Салчак Тооканы ап көрүңер даан. Херек кырында Салчак эвес шей, ол кол кижи-дир. Ийе, харын кол. Кол, чүге дээрге Салчак деп ол сумузун, чурттап турган сумузу. Мерген-Хем деп ол Салчактар сумузу. Хем-дир, ынчангаштың ол Салчак деп ат ында оон чедип келген. Ам херек аймаан ап көрзе, кол болуп тур. Ол дуу ол тожуларның колу. Кол тывыкы Калбак Хөреккович дээр турган. Ийе. Ындыг хевирлиг. Ынчангаштың чамдык амгы бодун Монгуш деп бижип турар, херек кырында аймаа Монгуш эвес болуп болур. Монгуш сумузунга чурттап чораан ындыг бир чижээлээрге Саялар болуп болур. Азы ындыг хевирлиг будалчак чүүлдер бар тываларда. Ам бис чүге ындыг болза, бо амгы чурттап турар мындыг суурларны чүге суму дей берген бис? Суму деп ол кезек бурунгу шагдан бээр суму деп чүве келген чүве ол билиг даан. Суму деп 100 кижи, 100 шериг тургузуп болур ындыг кезек аалдарны сумудуяр. 100 шеригни, кажан шериглер кыйгыртырда, 100 шеригни берип шыдаар черни бир суму деп адап турган. Суму дээр ол моол сөс-түр. Ону тыва дылче очулдурарга ок дээн ол дийин. Бир ок. Бир ок. 100 кижи бир ок болур шей. Ийе. Ынчаштың ол Тыва Республикада ол бурунгу шагындан бо манчы кыдаттан бээр ол келген ындыг билиг, суму деп ам чер ады, черниң ол административтиг ол адынга шилчий берген ол дийин ана. Район дээн чектиг. Ийе, оон. Азы чок, район эвес, ол сельсовет дээр бе? Ийе, сельсовет, административный. Администрация сумунуң дээштиң чугаалаар апарган ам. Ийе, херек кырында ам дөзү ында чыдар. Ол көшкүн аалдар дийин. 100 кижи салып, 100 шериг тудуп кылдыр ындыг аалдарны суму деп адап турган. Тыва Республикада ол административтиг девискээрин ынчан адар апарган. Ынчангаштың ол суму деп ат оон тудулган болуп турар. Мен ам бо кезек чижек кылдыр таңмаларның ана хевирлерин чуруп каайн. Бо черлерге бо мындыг таңма бар-дыр. Кас демдек. Кас демдек дыка тарамык ажыглаттынып турган. Чүгле бо демдек эң-не кол Оюннар кожуун сумузунуң демдээ-дир. Оон бо кас демдектиң бир хевири бар. Мындыг дедир кас демдек, ажык кас, дедир кас дээр. Ажык кас, база дедир кас. Бо деп ооржактарның. Мында безин ылгалдыг шей. Ийе. Ам ооржактар ийи аңгы-ла. Ийе. Кедээ ооржак, иштии ооржак дээр. Бо деп кедээ ооржак, бо иштии ооржактар-дыр. А кедээ ооржактарның мындыг турган. Хүрээлиг кас дээр ону. Долгандыр. Бо хүрээлиг кедээ ооржактарның Чогум кас дээр демдектиң чогум утказы кандыг чүвел? Кас дээр ол бурунгу демдек, ол ынчан ол хүннүң хүртүзү деп болур деп. Ынчан тырылыктанып тур. Тырылыктанып турар. Хүннү көргүзүп турар. Хүн ышкаш. Хүннүң ол тырылыктаныр аайы-биле ынчан чуруп каан ол-дур. Бурунгу демдек дийин бо. Ам ооң соонда бо демдекти колдуунда буддизм ажыглап турар. Буддизмниң бир ыдыктыг демдээ апарган ол-дур. Ында сес ыдыктыг демдектен бирээзи. Кас демдек сес, 32 ыдыктыг демдектен бирээзи кас демдек. Будда ам башкы, Бурган башкы бодарап кээрге, адыжында бо кас демдектиг бодарап келген деп чугаалар бар ийик чоп. Ийе. Ынчангаштың бо буддизмде-даа, оон бурунгу бистиң өгбелеривистиң черле ажыглап чораан, кас демдек деп-даа ажыглап чораан демдээ-дир ол. Ыдыктыг демдек-тир. Черле ыдыктыг чораан. Бурунгу үеден бээр ол ам. Дээрде хүнге чүдүп чораан ой. Ийе. Хүннү база дагып, хүннүң ылгавыр ыдыктыг демдээ-дир. Ийи дугаар мындыг демдек бар. Мону мажыр, моолдар мажыр азы дыргак дээр. Азы ланзы дээр. Бо салчактарның демдээ-дир. База буддизмде ажыглап турар бо демдек дийин. Оон ханам эңдерик чижээлээрге бо мындыг демдек бар-дыр. Курбулчун деп адап турар, ону чок болза үш адыр, үш адыр курбулчун деп-даа адаар, арбак деп-даа адаар ону. Бо база бир демдек. База хүн бе? Азы? База хүнден. Үш, үш, чүгле үш ындыг адырлыг. Оон мону үш адыр бут деп санаар. Ожук ышкаш чүве. Ийе, ожук база дээн бо. Бо силерниң Тыва төптүң бир демдээниң бир хевири-дир ол. Тыва үндезин культура төвүнүң демдээ ындыг-ла болгай. Ийе, арбак, ооң ады арбак дээр, чок болза арбак деп-даа дем, орустап болза коготь дээн. Дыргак, куш дыргаа дээн. Оон ийи дугаар ады үш адыр дээр, үш адыр. Үш дугаар ады курбулчун, то есть моол, то есть база үш адыр дээн. Курбулчун. Ийе. Оон ханам хөй-ле демдектер бар. Чижээлээрге бо, бо база бир ыдыктыг демдек-тир. Шыңдавыл, шыңдавыл дээр. Бо там үш эртине дээн. Чандымань, моолдап болза чандымань, чинтамани дээр. Буддизмниң бир демдээ, ам бо бурунгу демдек бо. Үш ожукту как раз бо демдек илередип турар демдек. Шыңдавыл дээниңерге, тывавыстың оюну бар чоп, даалы, хорул. Ол оюннарда ол шыңдавыл дээр сөстү ажыглап турар болуп чоп. Ол бо чүвениң ады шыңдавыл. Оон кээп турар ышкаш. Ол сөстүң бичии өскээр, чандымань дээр моол адының тыважыдыр адаар ол-дур, шыңдавыл дээр. Чандымань дээрге чинтамани дээн ол-дур. Чинтамани дээрге ам бо буддизмде улуг үш эртине дээн. Эртине даш-тыр. Оон-даа ханы, чижээлээрге мен санап көөрүмге, 50 ажыг ындыг хевирлер бар бо. Тыва аймактарның ол таңма демдектери. Ам оларның хөй кезиинде бис Орхон-Енисей бижиктеринден көрүп болур бис. Оон соонда бо улустарның аъдын, мал-маганынга ажыглап турганындан көрүп болур бис. Оон бижимел, оон кандыг чүүлдер бар чүвел? Колдуунда ханы амгы тыва төөгүзүнде колдуунда бо чоокку үеге чедир чүгле аът демдээ кылдыр колдуунда артып калган чүве-дир. Чижээлээрге бо демдекти 37 чылда хоруп каан чоп. Немец фашистиг демдек дээштиң. Ийе, ийе. Тыва Арат Республика үезинде. Ынчангаштың бо демдек читкен. Шуут албадап тургаштың, ол дээштиң олуттуп тургаш, ону ажыглаарга, мал-маганга ажыглаттырбайн барган улустар дээн. Кезек мындыг ындыг төөгүлер бар. Аңаа, кандыг. Ам шупту чүвени бо дээрге эргиниң артынчызы-дыр, мону ажыглавас. Амгы үе социализм, коммунизм мындыг деп чүве өөредип тургаштың, чоннуң культуразынга дыка ындыг улуг чидириглерни чедирген болуп турар ышкажыл. Бо чүве шуут ниитизи-биле колдуунда будалчак билиглер бар-даа болза, чамдык улустар бодунуң бо аймак чүвезин сактыр, чамдык улустар сагынмас ындыг болуп турар. Шупту улустар билбес-даа. Хөй кезии улустар билбес болур чүве-дир мен. Колдуунда ханам ынчалдыр шинчилел ажылдар кылып чорааштың, кожууннар кежип чорааштың, айтырып көөрүмге, ындыг боор чорду. Ам Орхон-Енисей бижиктерин ынчалдыр бижип-бижип, мен мындыг маадыр мен, ынча чылда ынчалган мен, маңаа ынчалдым, өгде ажы-төлүмге, өөм ээзинге бөкпедим дээш бижээш, Адаанга таңмазын чамдыкта салып каан боор. Салып каан. Чамдыкта салбаан боор бе? Колдуунда салып каан боор. Ону чамдык черле харын салдынмаан боор. Кандыг демдектеринде таваржып турар ирги? Ында бо бистиң бо ажылдап турар демдектерден өске демдектер, мындыг демдек бар. Өске черге чыптан. Мындыг демдек бар бо. Бо ам бо беглерниң демдектери. Бо эң-не тарамык ажыглаттынып турар демдек. Бо чүве ону эвээш. Мындыг демдек. Бо чамдык тываларда бар, яй дээр. Оон ыңай колдуунда бо үш чүвени тарамык ажыглап турар. Ол-дур бо мындыг демдектер Орхон-Енисей бижиктеринде ында адаанда ынчан-дыр. Бо чүү кижи болуп турар ол бо? Азы? Бо сараакай демдек-тир. Сараакай демдек, оон ында адаанда ындыг илбектер дээр бе. Бо илбек болгаш кырында ай. Илбектиг ай деп. Бо яй деп, бо сараакай, илбектиг сараакай деп. Тываның ам, олар ам Орхон-Енисей бижии дээривиске, Енисейниң эрий дургаар чорупкан болгай. Ам Тываның тураскаалдарында бар бе? Анаа бо турар ындыг баламбаалдар-даа бар чоп аан, оон соонда. Бо че Тываның шупту Тывада бар. Шуптузунда бар де. Эң-не Тывада эң-не тарамык демдек болган чоп. Илбектиг ай. Кымга хамааржыр деп болур ону? Бо ам бег улустарның-даа демдээ, бег, ноян, бурунгу ады бег дээр. Беглерниң бо мында Тывада ол үеде чурттап турган беглерниң демдээ-дир бо. Ону ам бурунгу кыргыс беглер дээр. Кыргыс деп ам бо киргизтерге хамаарышпас-тыр. Бо бистиң бо Тывада кыргыс аймактың беглери-дир. Оон ам ынча дээриңерге, ындыг айтырыгны сактып көрдүм. Бистиң школа программазында-даа, оон аңгыда-даа бо черле төөгүнү өөренип турар программазында ындыг кижиниң чамдык билбезин баар айтырыглары дыка хөй болуп турар аан. Ылаңгыя бо түрк каганаттар үези, оон соонда оларның аразында чүү болуп турганын биске болза географияга-даа ону ынчалдыр шолуг өөретпес аан. Төөгүге-даа шолуг өөретпес боор аан. Ынчангаштың бо чүүлдерниң кажан тыптып турганын, оон соонда кайы хире үеде ынчалдыр чедип келгенин кижи чоорту билип аар боор аан. Силер аңаа хамаарыштыр чүнү кандыг бодаар силер? Ам бо түрк каганныг күрүнелер ам Тывада 600 чылдар үезинде тывылган-дыр. Тываның девискээрин ол колдуунда ам бо бир дугаар түрк каганныг күрүне дээр. Ол күрүне 552 чылда тургустунган. Ол чыл, ол тургустунган чери колдуунда Моолдуң девискээри, амгы дуу Архангай аймактың ында кезек черлеринде ында төвү турган. Ол черни Өдүген деп адап турган. Өдүген? Өдүген тайгазы деп адап турган. Ол черни, ол черден эжелеп-эжелеп, Тываны база киирип алган. Чогурту ол үеден бээр каганныг күрүнелер үези-дир ол Тываның. Моолдуң Чингис-Хаанның күрүнезинге киреринге чедир, 1207 чылда киреринге чедир, ол 552 чылдан 1200 чылга чедир бурунгу түрк үениң каганныг күрүнелериниң иштинге бактап, Тыва кирип турган Чижээлээрге, бир дугаар ол, бир дугаар түрк каганныг күрүне. Оон ийи дугаар түрк каганныг үе күрүнениң, оон уйгур каганныг күрүне, оон кыргыс каганныг күрүне. Ол дөрт күрүнеге кирип турган. Бир дугаар каганныг күрүне 552–744 чылга чедир турган Тываның девискээри. 745 чылдан эгелээш 840 чылга чедир уйгур каганныг күрүнениң иштинге кирип, бактап кирип турган. 840 чылдан 1207 чылга чедир кыргыс каганныг күрүне. Колдуунда бо бижиктер кыргыс каганныг үениң бижиктери-дир. Ооң мурнунда бижиктер колдуунда Моолдуң девискээринде турган. Ам Тыва деп-даа бир соңгу талакы кызыгаары турган ол күрүнениң. Соңгу талакы кызыгаары болгаштың, мында бижиктерни чүгле кажан кыргыстар эжелээн соонда чүгле маңаа тургузуп эгелей берген бижиктиг тураскаалдарны. Чүге дээрге кыргыс күрүнениң төвү Тывада турган. Бурунгу кыргыс күрүне. Дем чугааладым чоп, кыргыс күрүне деп-даа ол бистиң кыргыстарның, кыргыс аймактың ол күрүнези. А бо Ортаакы Азия чурттап киргизтерниң эвес. Олар ында хамаарылга чок. Ам Оон харын бо үеде 700 чылдар үезинде бо Орхон-Енисей бижикти чогаадып кылган. Ол 700 чылдан эгелээштиң 1207 чыл, 1290 чылга чедир Тываның девискээринге ол бижиктер черле артып калган. Ооң соонда ол бижиктер читкен. Чүге дээрге Моголдуң күрүнениң иштинче бактап кирген, Чингис-Хаан эжелеп каан Тываны. Ийе. Ынчангаштың түрк бо бижиктер читкен. Тывада моол бижик тарай берген. Амгы бо үстүнден адаанга бижиир ындыг. Үзүк бижик бе? Бижик. Ону ам ол-ла даганым, моолдарның ол бижии база бистиң өгбелеривистиң бижии-дир, уйгурларның бижии-дир. Олардан ынчаар келген. Оон моолдар ону үлегерлеп алгаш, катап тываже эдерип келген-дир. Дөрбелчин бижик дээр бижии кажан турган? Ол-даа моолдарның боттарының чогаадып турган бижии. Чок, боттарының эвес, олар будап турган. Дөрбелчин бижикти төвүт бижиктен үлегерлеп алган бижии-дир. Төвүт дылда турган бижик турган болза, ону моол дылга тааштыргаш, ол төвүт бижикти ынчалдыр ажыглап турган. Дөрбелчин. Ол колдуунда ам судурлар бижиктеринде ажыглап турган, оон таңмалар база, дем таңма демдектеривис-тир бо. Амгы бо. Амгы ынчалдыр чык кылдыр. База ындыг таңмаларда бижиктерни, ында дөрбелчин бижикти ажыглап турган ол-дур. Ам-даа ол бижии берип чоп. Чижээлээрге, мындыг хевирлиг бижиктинген. Мындыг, мындыг дээн чижектиг. Мындыг хевирлиг бижиктинген. Почти китайский иероглифтер кижи. Мону ам төвүт бижик, төвүт. Төвүттерниң бижиин моолдар бодунга тааштыр чогаадып алган. Бодунуң дылынга, моол дылга тааштыргаш, ынчалдыр ажыглап турган-дыр. Ам бо бижик чүгле ол таңмаларда артып калган. Амгы үеде. Ам көрүңер даан, Орхон-Енисей бижии турган ышкажыл. Оон соонда ол бижикти чүге ажыглавайн барган деп? Иргин. Харын ам бо Орхон-Енисей бижиирде ыдыктыг холунда текстилер бижиир дээн-не. Ынчангаштың ону анаа ынчалдыр ажыл-херек чүвелеринге бижиири. Чок, ажыл-херекке база ажыглап турган, но эвээш ажыглап турган. Колдуунда харын ам уйгурлар үезинде, уйгур күрүне, каганныг күрүне үезинде өске бижик чогаадыпкан ол. Анаа ыдыктыг эвес бижиктерге ажыглаарында амгы моол бижиктиң бо. Черлери бо. Бо бижиктиң. Мындыг бижикти ол уйгурлар үези чогааткаш, амгы моолдар мону ам-даа ажыглап тур. Ам-даа ажыглап тур. Бистиң бирги ындыг эгезинде эртем-билигниң төвү хүрээлерге турган, билиг билир кижи моол бижикти билир турган деп бир чугаалар бар. Ол ам эртем хүрээлерге турган улустар колдуунда моол бижик болгаш төвүт бижикти эки билир. Төвүт дылды эки билир, моол дылды эки билир турган. Ындыг турган чүве-дир ам. Чамдык ламалар безин бо моол бижик-биле тыва дылга бижип турган чүве. Тыва дылга? Ийе. Бо ам бо тыва дылга дыка тааржыр база бижиктиң. Бистиң, бо бистиң уйгур бижик шей. Ынчангаш канчаар, шупту үн тургузуу, шуптузу тааржыр болур. Ийе, но ам чаңчыл аайы-биле харын моол бижип турар. Ам-даа чүге ону 29 чылда Лопсан Чимит бо моол бижикке даянып алгаштың, тыва бижикти чогаатты чоп, таарыштыр. Оон ол Тоокка-Сулар ону буурай шаап каапкан. Чүге дизе ол кижи анаа лама кижи боорга ынчалганнар бе? Чок, бо бижик эргимчиниң артынчызы бижик деп турар. Оон аңгы латин дылга бижикти чогааткан. Бурунгаар көрүштүг-дүр. Эрги бо моолдарның чезинге таарыштырбайн. Чаңгыс аай Европа чоннар-ла дөмей латин бижикти чогааткан чон, кезек үеде турду, 30 чылдан 45 чылга чедир ажыглап турган. Ам силер бодаарыңарга кайызы турган болза эки деп бодаар силер, дыка үрүштү шинчилепкен кижи? Мен болза, мээң бодум бодалы, бо бистиң өгбелерниң бижии, Орхон-Енисей бижикти катап тургусса, база ажырбас деп бодаар. Чүге дээрге амгы бо, амгы үеде кыдаттар бодунуң бижиин салбаан улус-тур шей. Ийе, ол-ла хевээр. Ол-ла хевээр. Каш векте турган ол-ла хевээр бижип чоруур. Ийе, ол хевээр. Японнар база ол кыдат бижикти ажыглап чоруур. Корейлер бодунуң бижиин ажыглап чоруур. Олар Европаның бижиин ажыглавайн турар олар. Ындыг чайгылчак, ындыг чези чоктан ол черле бодунуң өгбелериниң бижиин кадагалап арттырып каан. Ам бисте тывалар ындыг улус-тур бис, ам көөрге, кандыг мода сүрүп. Эттиг бе? Дуу Европаның дуу бижиин, латин бижик, оон кажан латин бижик таарышпайн баарга, кирилл бижик дээштиң чорулат. Чогум бир талазында чамдык улустар болза, латин бижик турган болза эки-даа дээр. Чогум база ажырбас, латин бижик-даа база ажырбас. Чүге дээрге ол дылдың башкы, бистиң дылывыс ам орус дыл эвес чүве. Дөмей эвес. Улустар будалып турар апарган чүве. Бис ам ийи дылдыг чон болгаштың-даа. Орус биле тыва дыл. Ам кажан ол бижиктер база дөмей апаарга, бичии уруглар ам колдуунда бир дугаарында орус дылды эки өөренгеш, ооң сөөлүнде тыва дылды эки өөренип эгелээр чоп. Оон тыва дылды өөренип эгелээштиң, орусчудур адап эгелээр тыва бижиктерни. Чаңчыл аайы-биле-даа ам орус. Орус. Харын ынчан алыр, кирилл бижик деп орус дылга дыка тааржыр дыл. Биске таарышпас. Ылаңгыя бо П, Б деп турар үннерни, оон соонда Т, Д. Ол үннерни уруглар дыка ачаадыр чугаалаар. 12 чүвези ам харын бо бистиң өгбелеривистиң бижии. Эң-не бодаан Европа бижиинден-даа артык. Фонетика талазы-биле-даа дүгжүр. Ийе, дүгжүр. Хевири талазы-биле-даа дүгжүр. Ийе. Ынчаштың ол бижик деп бодаар-ла-дыр мен. Но ам кижи харын чондан хамааржыр. Чон кандыг үжүк-бижикти хүлээп аарыл, ону хүлээп аарыл аан. Амгы үеде ону дедир эгидер деп дыка улуг айтырыг. Ийе, ол бижик айтырыы дыка улуг. Чурттуң политиказынга холбашкан айтырыг. Ол ам чүгле Россияның чурттуң политиказынга холбашкан чүве. Ийе. Өске чурттарда анаа-ла чыдыр-ла. Бо бисти чөпшээревейн барган латин бижикче шилчидер дээрге, өске Россияның бичии бүрү чоннарын орустар, орус Государственный Дума улузу ындыг хоойлу хүлээп алды чоп, кирилл бижикке чүгле бижиттинер. Ынчангаш татарлар ам-даа чедир шилчивээннер, шагда-ла белен улустар. Олар ам кезээде саны хөй болгаш, хамык чүүлү белен боор, дыка ындыг идепкейжи, боттарының культуразынга дыка ындыг хамаарылгалыг. Оларны безин чөпшээревээн улус-тур. Ам бистер олардан сан талазы-биле безин оранчок эвээш. Ам бо таңмаларны амгы үеде кандыг деп бодаар силер? Амгы үеде оларны чонга таныштырары чугула бе, азы оларны дилеп тывары чугула бе, азы кандыг деп бодаар силер? Ам черле өгбелерниң ам билиглерин черле ажыглап чоруур болза эки. Мен бодаарымга, ол таңмалар колдуунда амгы үеде мал-маган-даа улус шуут утпастап каан, ынчалза-даа делегейде ындыг чүве бар ийик чоп, боттарының, кижиниң тускай хууда демдектери кылдыр ажыглап чоруур, бодун ылгап чоруур. Ындыг демдек кылдыр ажыглап чорза, ажырбас деп бодаар. Ам чижээлээрге мен-дир мен че, ол демдекти ажыглаар дээн-дир мен. Мен дилеп тургаш тып алган-дыр мен, бо дээрге хомушкуларның демдээ-дир деп. Оон ону мен каяа ажыглаар мен? Силер ном бижээн болзуңарза, номуңарга ында хап каар силер. Оон соонда идик-хепке ажыглап болур бе? Идик-хепке ажыглап болур. Чижээлээрге бодуңарның ам, чижээлээрге хөй улустар аразында бодуңарның ындыг чүүлдериңер бар болза, ону ылгап, ол демдекти салып каар. Ну, харын бичии уругларга сугузадык. Ну, чижээлээрге садикке ындыг чүве анаа. Идик-хеп солчуп каар бе? Солчуп каар болур. Ынчап ындыг хевирлиг чүүлдерге ажыглап болур. Ол анаа мал-маганымга кылып ап болур мен бе? Мал-маганга база ажыглап болур. Ол шуут ниитизи-биле каяа-даа ажыглап болур сен. Ол ону ам Европа чоннары геральдика кылдыр, то есть гербтер, сүлде-демдектер кылдыр ажыглап турар. Ам бистиң сүлде-демдектеривис деп бо шиве. Мал-маганга хап чораан бистиң таңма-демдектеривис. Ынчангаштың олар хүндүткелдиг черге турар. Идик-хепке кылыр-даа болза, черле ужур-уткалыг черге кылыр болза кижи. Бедидир, ынаар азы канчаан-дыр дээш. Амгы улустар бодун ылгаар дээштиң. Чүнү-даа канчап турар. Дуу кыдат бижик кылыр. Азы туту тату дээр бе? Ийе, татуировкалар. Ам чүнү-даа кылып турар шей. Оон орнунга бистиң өгбелеривистиң чүвезин ажыглап чорза. Ийе, ол база бир уткалыг болуп тур. Кижини ол демдектер анаа эвес шей. Камгалал уткалыг. Ийе, камгалал, камгалал. Ийе, кижини камгалаар. Кайыын камгалаар дээрге? Дуу орандан ба? Анаа черле бүгү черден бе? Бүгү талалардан. Аза-четкер, ындыг чүүлдер. Багай чүүлдер. Багай чүүлдер. Оон йөрээл хевирлиг база демдектер. Йөрээл, хамык бай-байлак, аас-кежик доктаап турзун дээн чектиг ындыг йөрээлдер салып турар. демдектер дийин. Бо шуптузун ниити эскерер болзуңарза, бо ыдыктыг демдектер шээй ону. Чижээлээрге, бо буддизмниң демдээ. Бо база буддизмниң демдээ, бо база буддизм. Бо ам чениң демдээ-дир бо. Дээр чүдүлгезиниң демдээ. Бо ам база дээр чүдүлгезиниң демдээ. Ну, христианствода база ажыглап турар. Ынчангаш оларны бистер эгидип, сонуургап, улуг улус төөгүзүн дилеп тып, аныяк-өскенге дамчыдып, ынчалдыр кылыр боор болза, база уткалыг, ажыктыг демдектер болуп турар ышкаш. Ийе, бо философиязы бо демдектерниң дыка нарын. Ынчангаштың бистиң өгбелеривис анаа эвес ону ажыглап чораан деп бодаар мен. Ам шаанда болза ам кижи ындыг хевинден, бодунуң алдынарындан, чугаазындан, тускай аймактар бодунуң ыяжы турган, ыдыктыг ыяжы, ыдыктыг даа турган, ыдыктыг кушкажы турган. Ырай кужу безин турган. Оон ыдыктыг демдээ турган. Шуптузу бодунуң турган. Ылгап, ынчаш ылгап турган. Девискээр турган, ыдыктыг девискээр, ам чүве чүве, чүве чурту дээн чектиг. Чижээлээрге, бо Монгуштарның чурту дээр, хорумда ол кезек чер дээн чектиг. Чыраа-Бажы, Чыргаакы, ол кезек черле Монгуштар чурту-дур дээштиң. Азы хомушкулар чурту дээштиң, ында ховалыглар чурту, оюннар чурту, оюннар чурту Таңды-ла-дыр-ла. Салчактар чурту Каа-Хемде-дир-ле. Колдар чурту доо кезек Тоора-Хем чаны-ла-дыр-ла. Ам ол демдектерни ынчалдыр ажыглап эгелээриңге улустарга, бистиң бо чоон бо хүн тырттырып турар ышкаш ындыг чүүлдер четишпейн турар улустар ону номчуп, дилеп, ындыг тывар күзелдиг улустуң саны эвээжинде болган бе азы ону таратпайн турар болган-даа ирги бе? Чок, мен көрүп турарымга, азы чон ону дыка сонуургап турар бе? Сонуургалдыг улустар хөй-ле чорду-ла. Ынчан алыр болза. Ана билбезинден ынчап турар чүве, билбес. Ындыг. Ажыы-биле чугаалаарга, төөгүнү эки билир болза, эки-дир. Оон аңгыда бистиң бо мындыг демдектеривис, тыва улустар ам эъди-севин база каастаар турган болгай. Ийе, бо демдектер шуптузу. Актарааларда бар бе? Актараа хамык бо хээлерде шупту ажыглаттынып турар демдектер шээй. Ол деп ам хээлер деп-даа ниитизи-биле база йөрээлдер дийин. Ол өг-бүлеге йөрээл салып турар. База ыдыктыг демдектер дийин. Ажы-төлү көвей болзун, мал-маганы көвей болзун. Аас-кежик. Кыравазын. Дээр, девискээр, хүн камгалал чорзун дээн чектиг ындыг бодалдарны ынаар илередип чуруп турган таптараа. Ниитизи-биле ол хээ угулзаның утказы ол шээй-дир. Ам чүге ону, чижээлээрге, бо минчиг бар-дыр, хептиң мында, холунда ында чилеп каар болчук, даарап каан боор ол хамык демдектерни. Тоннуң да. Ийе. Ол тоннуң ол ажык черин камгалап турар-дыр. Ынаар аза-четкер кирбезин дээн. Эдээнде база ынчап каар. Адааны кирбезин. Кижини бүгү талазындан камгалап турар. Ийе. Шупту чүве ол ындыг уткалыг чүве-дир. Амгы үеде улустар чүве товбастап каан. Ол хээлерни мен көөрүмге, мындыг узун дизайнерский ындыг смотрлар болуп турар чоп. Амгы үеде аан дизайнерлерниң. Оон ам көөрүмге, ол ылаңгыя өлчей хээзин ындыг черде дөжелип чоруур ындыг платьени даарааш, ол өлчей база черде дөжелип чоруур кылдыр кылып каан боор аан. Ол база кончуг шын эвес боор аан, азы. Өлчей удазын дээр-дир чеш. Бесконечное счастье. Шалага сөтпес-ле. Төнчү чок аас-кежик. Ам ол адындан-на көскү чүве, чүнү йөрээп, күзеп турарыл. Ындыг, ол талазы-биле мен бо, хан ол дизайнерлер шын аа, бир талазында боттарының кылып турар идик-хевинге чогаадып турар, чараш чүүлүнге, чонга кедер хепти чараш кылдыр чогаадып турар. Ынчалза-даа бо демдектерниң утказын билбезинден оларны элээн ындыг шын эвес кылдыр ажыглап турар. Буддизмниң суг болза ол ындыг демги ийи балык. Ол балыктарны база ындыг кижиниң бээлинге турар черинде дээн хевирлиг ынчалдыр чуруп каан. Турар черлери база аңгы-аңгы турар. Бо черлери, ну. Оларны аңаа хепке ажыглап болур чүве деп айтырыгга мен чедип кээр чордум. Болур, болур. Чогум болур бе? Болур, ну, ынчалза-даа холунда хепти ындыг кыдыг, кызыгаар черлерде ажыглаар. Ажыглап чораан. Ам чижээлээрге бо мындыг хээге хамаарыштыр. Мында алага хээ дээр. Вот молот богов дээр, орустап болза. Бурганнарның масказы. Бурганнарның бир чеспээ дийин ол камгалалар. Ону хээлеп, ынчалдыр хээлеп, дыка күштүг камгалал-дыр ол. Бистиң бо Азияның төвү дээр ол чараш черивистиң ол эр кыдыын дургаар ынчап каан. Сактып калдым дораан-на. Камгалап турар-дыр ол чүвени. Ол азар четкер багай күштерден келбезин. Багай чүүлдерден шупту келбес, арыг турзун дээштиң. Ол чер иштин база ниитизи-биле илби-шидилиг арыглап турар. Ам ол ак бөөр болза, оларның, бо демдектерниң утказы ханы, философиязы ханы болгаштың даштындан көөрге чараш база болуп турар. Кижини чараш чүүлге өөредип турар. Олар хээлерни дең-дески кылдыр чуруп каарга чараш болур. Бо көрүңер, көрүңер даан, аът эмде чүгле бижик-биле эвес, угулза хээ-биле база дыка улуг харылзаалыг. Ниитизи-ле кижиниң бо философиязы-биле дыка улуг харылзаалыг. Шупту чуртталгазы-биле харылзаалыг чүве-дир. Ол дыктан чурумал хевир чүве-дир, бо чуртталганың чурумал хевири. Ону амыдырал мындыг чүве-дир, мынчаар камгаланыр болзувусса эки дээш, ону бистиң өгбелеривис көргеш, чараш кылдыр чурааш, мону бис мынчаар ажыглап чоруур болзувусса, биске ажыктыг деп чүүлдү көрүп, мында бурунгу шагда ындыг чер турбаан-даа бе? Шупту делегей ыдыктыг турган. То есть амгы үеде ышкаш ындыг черлер, бо чер ыдыктыг, чүгле бичии кезек чер эвес. Шупту делегей. Бүдүнү-биле. Бүдүнү-биле. Бо бистиң олурар черивис ыдыктыг, ыдыктыг. Ынчаштың тываларның эртен туруп кээш шай чажар. Ында хамык ол ёзулар бар шээй, ёзулалдар. Дем черге олурбас, дискектенип, даянмас. Ындыг шупту чүве ол черден үнген чүве-дир. Черни камгалаар. Ол ыдыктыг. Бодун база камгаланыр. Чүге дээрге кыс кижи маспактанып олурбас дээр, ам чүге ынчап дээрге, ол кижи чер ээзи кыс болганда, кыс кижиге оран чедирип болур. Эр кижи маспактанып олуруп болур, чүге дизе чер ээзи кыс болгаштың, эр кижиге айыыл чок. Айыыл чок. Ээ көрүнүр эр кижи. Ынчаштың ындыг-ындыг ёзулалдар ында оон үнүп кээп турар. Чүге дизе шупту делегей ыдыктыг. Кончуг хумагалыг көрүштүг. То есть Чүгле чижээлээрге дуу хүрешти ыдыктыг эвес-даа. Хүрээ дээрге шупту сээң чурттап турар долгандыр шупту делегей, хүрээлең, долгандыр бойдус шупту хүрээ-дир. Шын-дыр, ийе. Ынчангаш канчаар, ынчангаштың биске бо Дээр чүдүлгези турган. Ынчангаштың бистер Дээр ием, Дээр адам, чер ием деп чүдүп турувустуң чылдагааны бо ышкажыл. Ийе, ынчангаштың бо хамык демдектер ону херечилеп турар демдектер-дир. Дагылгалар, олар. Көрүңер даан, ол ыдыктыг, илби-шидилиг демдектер ана малды демдеглеп турган. Малды база көвүдезин дээштиң база утказы бар. Ийе. Кок үзүлбезин. Ийе. Дем эт-хөреңгизи база көвүдеп турзун дээштиң, ону хап турганнар ол. Дыка-ла солун болду, Борис Прокопьевич. Биске ындыг тодаргай, кыска, ындыг тайылбыр кылып бергениңерге өөрүп четтирип тур бис. Бо таңмалар, хээлер дугайында билиглерни сонуургап, ону кижи бүрүзү сонуургап көрүп, бодунга бир-ле чүүлдү илип ап болган деп мен идегээр-дир мен, бистиң көрүкчүлеривис. Улуу-биле четтирдивис. Чаа.